Við vorum, hver var þið sem að fekk malta appi sín í síðustu viku? Nei, fekkst þú malta appi sín hjá mér? Ég var búin að pakka inn. Nei. Var það? Elsa. Var það Elsa? Þá var ég búin að pakka inn þannig malta og appi sín. Og var það Elsa sem átti að giska? Einhver sagði, stór bjúfa. Og glemdi slaufuna. Já, það glemdi slaufuna, það er allt í lagi, mamma pakka inn alls konar. Og svo var hún Elsa að opna og í pakkanum það var malt og appelsín og þá var ég að hella í glasið svona. Viljið þið gera eins? Hella. Svo gerum við svona smelt í góm. Og svo gerum við. Það var gott. Og vitið þið hvað? Vitið þið hvað? Hún Gríla, Gríla gamla, hún elskar malt og appelsín. En hún setur ekki í glasi, hún tekur könnu upp í skáp og hún fyllir könnu með malt og appelsín og svo ætlar hún að drekka beint úr könnu. Viljið þið sjá það? Viljið þið sjá það? Á ég sýn ykkur? Hún Gríla, hún á líka stól. Ég ætla að byrja á því að sýn ykkur stól. Má ég það? Má ég sýn ykkur stól? Gott. Hvar ertu? Og hvar ertu? Þetta er ekki stól. Þetta er gaffall. Á Gríla líka svona gaffall. Nú ertu hann sann að borða. Já. Hérum svona hún Gríla. Hvað ætla hún Gríla að fá í jólamat? Jólaköku! Ætli hún borða jólaköttin? Nei, köku. Nei, jólaköku, jólaköku. Með gafl, ég veljist vel á það. En nú skulum við sjá að því að hér er stóllin heim að grílu sjá því. Hvað er kannan? Hvar er kannan? Já, að því að hún geti ekki sett svona heila mast á appi sín hérna upp á stól. Er það? Nei. Upp á stól, stendur malt og appelsín. Er hún að syngja svona? Nei. Nei, hún segir, pröfðu þið að taka hendina upp svona. Upp á stól, stendur mín kanna. Á ég að finna könnu? Hella malt og appelsín könnu. Hvað er kanna? Yeah. Nú þetta er fín kanna. Sjáðu. Pínu heiti kanna. Svo taldi lítill. En hún, þetta er stærsti kannan henni samt. En við erum að fylla með malta uppi sem fyrir grílu. Getið þið smelt í góma svona? Svona. Og nú ætla Gríla að setja kannina upp á stól. Svo getum við gert það. Upp á stól, stendu mín kanna. Mínundum fyrir jólfa fengjum til manna. Hvar er Gríla? Eigum við að kalla á Grílu? Gríla, hvar ertu? Eigum við prófa aftur? Gríla, hvar ertu? Er hún Gríla að koma núna? Mjá. Nei, jólaköttur. Þetta er jólaköttur. Settist þetta. Mjá. Með langa gott. Hvað er jólakötturinn að gera? Ætla hann að hoppa upp á lepja, lepja, lepja. Passaðu þig, gæti þig. Ef að Gríla kemur, þá held ég að hún Gríla verður Hún verður brjáluð. Ef við verður svona brjáluð, vil ég prófa? Jólaköttur, ég ætla að flengja þig, segir hún svo. Svo fer hún að flengja jólaköttur, svo hann kannski skýst út gluggan. Segir jólaköttur, ekki gera það, ekki fara að drekka malt og appelsín hennar Grílu. En hvað vorum við að leita? Vorum við að leita Grílu? Þetta sæti Grílu. Já, Gríla, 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 Gríla. Hún er í hestu heimi. Hæ? Þetta er nú ekki Gríla. Þetta er bátu. Já. Hvað er honum í pottinum? Ekkert.
ekki neitt. Þetta er tóð. Er potturinn hennar grill alveg tóm? Þetta er tóð. Alveg tóm. Ekki. Ekki í pottin. Hvað er sýkistum? Já. Þetta er íba. Mjá, segir jólakötturinn. Hún finnir ekki neitt í pottinu og grilla ekki heldur. Ekkert að borða. Það er að finna hana grillu. Já, finna hana grillu. Hún er að koma hér inn. Ég að grilla, lalala. Grilla. Dóttur og nú skal segja hvað grilla gamla gerir. Hún ætla að sópa gólfið. Af því að grilla hún á. Dó. Já, þetta er til að sópa gólfið. Ef að leifa grillu að sópa gólfið og gera fín fyrir jólin. Hún er stór nebba. Já, vá, sjáu þið. Hún er eiginlega með ótrúlega stórt nef og bara mjög lítið mjög getið þig að svona mjög eins og lítið eins og gríf. Ég er bara mjög lítið mjög. Já, einmitt. Og líka bíkur þegar hann er svona langt. Ó, þannig er ég með malt og appi sín í könnu upp á stól og þegar ég er búin að sópa gólfið, og snúa mér í hring. En hérna þetta er heima mér. Er það heima hjá þér? Já. Nú skal segja hvernig grýla gamla gerir. Sópa gólfið og snúa sér í hring. Og stundum segir hún atjó, af því að það er svo mikið reykur sem fer upp í nefn þegar hún sópa gólfið. Ó, já, þarna er nú, ætti maður að fá sér smá, að hennar malt á appi sín. Má ég ekki bara setjast upp á stólina með malt á appi sín. Ó, passa nefið fyrir ekki vonni. Já, ó, ég þarf að sópa gólfið meira. Nú, veitir hvað? Já. Á meðan að grilla var að sópa gólfið, þá kom strákurinn hennar. Hissaðið með stór sko. Já, vá, beint upp. Strákurinn hennar grillu, hann heitir Leppalúðir, hann er karlinn hennar grillu, en grilla á strák sem að heitir Stúfur. Hafið þið heyrt Stúfur? Stúfur. Hann Stúfur. Sjáuði hvað Stúfur. Hann er bara. En Stúfur er líka sá minnsti jólasveinn, er það ekki? Hann er en hann er með rosalega mikið skekk. Hann er minnsti strákurinn. Hann er mjög lítill. Já, Stúfur er svo lítill. En Stúfur, hann fann. Ég er á lagi sem heitir Stúfur. Hann er með skekk fyrir augun. Ég ætla að sinna ykkur hvað Stúfur er með. Hann fann þegar hann fór í ævintýraskóin, þá fann hann prik. Og síðan þá málaði hann prikið með máling, svona gullmáling. Sjáuði gullit. Ég veit að það var að keipa. Ó, segir Stúfur. Ég var að búa til töfrasprota. Í hamraborg. Þetta er mamma mín. En Stúfur, hann var að búa til töfrasprota úr grein sem hann fann í ævintýraskóginum og hann er búinn að mála með gulli og nú gengur hann gólf með gylltan staf í hendi og hann er að fara að breyta einhverju froskagaldra. Á hann að reyna að breyta kannski jólagötun í frosk? Nei! Jú! Og svo lægir hann, það verður svo gaman, ég ætla að breyta jólagötun í frosk. Og svo fer jólagötunin að hoppa og segja rabbit. Af því að svona segir froska, er það ekki? Já. Viljið þið hjálpa mér að galdra? Hjálpum Stúf að galdra. Við segjum abrakadabra, ég breyti þér í frosk! Oh! Og svo rabbit, fer hann að hoppa Viljið hjálpa mér að segja rabbit, Og svo skulum við sjá.
Grýla er búin að setjast upp á stól en nú kemur hann Stúfur. Ég ætla að breyta mömmu í frosk, segir hann Stúfur. Eigum við að breyta Grýlu í frosk? Já. Viljið þið hjá hest? Í hest? Í frosk? Í frosk? Í lamb? Í lamb? Hest? Það var nú ótrúlegt. Við skulum sjá hvað gerst. Nei, lamb. Kannski hann breyti Grýlu í frosk, í hest og svo í lamb. Er þið tilbúin? Viljið þið hjálpa Stúfur? Getið þið tekið töfrasprotann hér? Svona, og svo segjum við Abrakadabra, ég breyti þér í frosk, mamma! Og Grýla, og svo, hvað er að gera? Hjálpa mér. Abrakadabra, ég breyti þér í hest. Eigum við að breyta Grýlu í lamb? Abrakadabra, ég breyti þér í lamb, mamma. Me, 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 me. Ó, nei. En muni. Stundum verður hún Grýla svo reið, ef við prófa aftur. Og nú er Grýla svo reið, hún segir Stúfur, Stúfur, komdu hérna. Og svo kemur hún og tekur hún Stúf. Ég ætla að flengja þig í bossa, segir hún Grýla. Eru þið hrædd? Og hún Grýla, Grýla, gamla, hún tekur stafinsinn og svo segir hún og skulpar sjá hún sig flingi, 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 flingi. Æjæjæjæjæjæ, Grýla, þetta er ekki gott. Hvað er hún að gera? Hvað er hún Grýla að gera? Er hún að slá hann í rassin? Er hún að flingja hann? Má það nokkuð? Nei! Og Stúfur, nú skulum við sjá því að hann skýst út um gluggann. Er þið tilbúin? 1, 2 og... Whee! Ó. Ofan í pottin, nei, hann vil það ekki. Ef við sjá hvort að hann getur flogið alveg til ykkar. Ok, Grýla, hún tekur sopinn og segir flingi, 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 fling. Og nú kemur hann fljúandi. Viljið þið spyrja hvort það sé allt í lagi með hann? Já. Var allt í lagi með hann? Já. Gott. Grýla. Nei, nú verðum við að segja nei, Grýla. Viljið segja stopp? Stopp. Róa sig. Róa sig. Já, róa sig, Grýla. Eigum við kannski að biðja Grýlu að segja ánum og sestu nú, Grýla, og gerðu svona með puttana. Getur þið gerð svona líka. Og svo setjum við hérna og svo segjum við ánum og og svo skaltu anda inn um nefið til líka og út um munninn og inn um nefið. Ertu orðin núna róleg? Gjörðu svo vel, Grýla mín, þá getur þú fengið þér mast og appelsín. Adam, í nefi. Jólasveinninn Stúfur, hann var að ganga gólf með gildan staf og það var töfrasprota og hann breyti mömmu sinni í frosk og svo í og síðan breyti hann mömmu í hest. Já, eina. Og svo í lamb. Í, það í. Og svo í. Og nú það í. Og memmi sem að heitir lamb, já. Eigum við svo að syngja lagið? Já. Upp á stól. Settist í klukkan. Nú, allir þeir hjálpa mér núna. Dum-dum-dum-dum-dum, þið getur svona. Dum-dum-dum-dum-dum-dum, og jólasveina ganga gólf með gylltan staf í hendi. Og svo er það móni sem að sópa gólfið og flengi frá með vendi. Út um gluggann skýstan.
Og svo gerum við upp með hendur. Upp á stól, stundum við kannar. Við með sitjast. En nú verður þið að syngja hátt, svo við heyrum það. Er það tilbúin? Við segjum 1, 2, 3, og Jólasveina. Hvar var ég? Hanna. Jólasveina, gangum gól með gylltan staf í hendi. Málið þeirra, sópa borð, flengið þá með vendi. Upp á stól, stendin í hann. Ég kem til mömmu og pappa. Gríla, hún er með svona ljóna. Hún Gríla er svolítið skríti. Ég held að hún sé orðin svolítið gömul. Hún er komin með grátt hár. Þannig. Já, svona er hún. Hún er svona ljón. Eru þið nokkuð hrædd við mig? Nei, Gríla. Ég, ekki Gríla. Nei, nei. Ekki þegar að Gríla hún hoppar inn eins og froskur svona. Ef að þá hrættu við hana. Froskur, Gríla, já, smá. Þetta er eins og törfa. Því, þetta var mjög mikið dóti. Ó, ég glemdi hún Gríla á að fá líka jólagjöf. Allir fá þá eitthvað falleg og líka Gríla. En Gríla hún er ekki með jólatré. Hvað á hún Gríla þá? Ég, hún glemdi jólatré. Á hún kannski þá að setja jólagjöf undir pottinum sínum? Nei! Á hún þá að setja eina jólapakka undir jólaketti? Nei! Hvar á hún að gera? Á hún að setja upp á svona? Nei! En hvað þá? Gúk! Hvað sem þetta eina? Nei! Smekk passa það, sjáðu þið. Undir stól, hún er með könnu upp á stól. En hvað er undir stól? Pakki! Hvað er undir stólnum? Pakki! Hvað er pakki? Og hvað er upp á stól? Kanna! Kanna! Og hvað er fyrir aftan stólnum? Kera! Fyrir aftan, ef við hafa eitthvað fyrir framan? Ef við setja stúl hérna fyrir framan? Já. Hér er stúfur og stúfur er að ganga gólf með gyllta staf í hendi og segja abrakadabra, ég breyti þér í frask. Frask. En potturinn, hann er tómur. Eigum við að sjá hvað Gríla fær í jólugjöf? En við opnum pakkan. Gríla, Gríla, hvað viltu fá í jólugjöf? Pakki og krakki. Vill hún fá krakki? Vill hún það? Haldið þið að Gríla fái krakka í jólagjöf? Nei. Hún hafa fáið eitthvað falleg. Renda eru krakka mjög falleg. En hún fær, er þið tilbúin? Nei. Nei. Jólaskjöldi! Vá, Gríla, sjáðu! Ó, þetta er svo fallegt! Ó, jólastjörnir hérna! Ó, þetta er svo fallegt, segir hún Gríla. Þetta er nú jólastjörnir. Ég held að Gríla er farin að hlakka til jóla.
Eru þið farin að hlakka til? Það svo sagði ég jólutrí. Já. Já, það vantar bara jólutrí hjá henni, þá er hún annars tilbúin. Þú er að dæna. Í, en vitið þið hvað, krakkar? Eða kannski að syngja bráðum koma blessu jólin og börnum fara að hlakka til. Já. Og allir fá eitthvað fallegt og líka gríla. Meira segir gríla fær eitthvað fallegt. Allir fá þá eitthvað fallegt. Allir þið að hjálpa mér að syngja. Jó, gott. Og ekki sækja jólutrén. Svo syngja við. Bráðum koma blessuð jólin, börnin fara að hlakka til. Allir fá þá eitthvað fallegt, í það minnsta kert og spil. Kert og spil, kert og spil. Viljið þið hjálpa mér að segja gleðli jól, Gríla? Gleðli jól, Gríla. Vartu sækja jóli? Vartu sækja jólatrí? Herðu, næst þá verði ég vist að koma með jólatrí. Ok! Yay! Næst kem ég með jólatrí.